قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Padahai sungguh beutuilah si man nyang berkata, "Ya man, takut olehmu daripada musuh kamu hanya satu kali dan daripada teman kamu 1000 kali." Ha, ka, kan? Meunyoe keu musoh sép sigoe yo, tapi meunyoe keu ngon 1000 goe. Kheun ki pula, musuh yang berakal lebih aula daripada taulan yang bangai lagi yang jahé. Cukup ngon geutanyoe tapi bangai. Cukup brat jimusoh keupada geutanyoe tapi carông. Iya, tabunoe likot itu. Pat lôn peugah sabe-sabe carông meunoe paih. Na likot itu nyang tuho lé. Nyoe ka meurumpok nibak tameungon ngon-ngon nyang bangai leubeh gét musoh nyang cerdas. Peue nyang isa, kan? Isa lé syaitan jinni atau lé syaitan insi dengan bahwa sungguh yang lebih baik dan aula bahwa kamu ambil akan dinar dan dirham daripada mereka itu bupati, gubernur dan wali kota yang na ibi-ibi dan gata bagi kepada fakir dan miskin. Ya, isa. Ka cukup top, saran. Abu ka gét toe keudeh ngon bupati, toe keudeh ngon gubernur, Abu jak aju toe keudeh, Abu lakée péng keu kamoe keu awaknyan. Soe peugah kon gét? Taeu teuk kiban geupelaku lé Imam Ghazali. Nyan nyang ka geupeugah lé saran daripada syaitan jinni ataupun syaitan insi. Al-afdal jar muta'allaq dengan qauli. Peue ikheun lé ba'at nas dengan bahwa yang lebih baik dan aula bahwa kamu ambil dinar dan dirham, dan sungguh dikatakan orang akhé kalimat dinar narun, akhé kalimat dirham hammon. Meunyoe geutanyoe peugadôh droe ngon dua peue nyan, meunyoe dinar lam nuraka rhot, meunurot kalimat bak akhé. Meunyoe ngon dirham susah. Hammon kan susah. Na ureuëng kheun hum, ya? Akhir dinar, nar. Akhir dirham, ham. ابتهالي شاهد لي بافتقاري، قد كفاني علم ربي من سؤالي.